Ecche na ide ekko Russiattun Tuisong Thum mondirot, Mahabodhi mondirot hena ide bhante ejer, ami tare receive guribette hena ide Tuisong Thum adamme paralle une bekkune bacche ageye. Bekkune so ye. Tare ami dole dale man sorman dibong, jehetu ama Changma jattore hojpene te sittur hena ide songsaro hajattun ejer. Russia gan olode songsaro hajat. Sindi olode mane songsaran thum senotte. Tumi bekkune dei paro ecche. Hakka lungibo ide aide, Lungsen pele ecchon. Bohut jon bacche agonne. Indi baluttur song age. Bhante bo ele malen ami dole dale tare receive guribong. Ye bekkune hena ide receive guribette tare bacche ageye. Ele malen tumi bekkune deba. Sekkene hena hoide bekkani video gora obo. Lungsenan balukkun olo cross gocchonne. Lungsenan pele ecchon, jadi lungibakke. Ibeni ole onyo gari. Ato idi. Bana mui. Oye undi. Aro picchedi jai, iyettun duri dare sindi. Bej gari gani. Iye thoi. Aro picchedi jai. Indittun duri, ittun duri dare. Aro ekka ejo, aro ekka ejo, iye indi. Oye undi, aro ekka ejo. Aro picchedi ejo. Aro ekka ejo. Oi, Kalyani, Riya, bekkun ejo. Bekkun di gari gani ebo yo. Saja ejo indi aro. Phulo iyegun docche gune tumi mujungendi thago na. Te tarare ekka indi dago. Kena hoide. Aro ekka jo, aro ekka jo. Jode bode bhagyoban mone gorong. Ama Changmagunore sebatte huttun huttun ejon. Ju ju aro sil digol hojpana. Ecche Mahabodhi Residential School aro Mahabodhi Buddhist Temple Tuijong Hul, Ziro Sagalat. Ei Russia dejottun ikko gorba bhante ejer, ami sigunore bacche agi. Tar ejana uddesho olode idugor ei Sagalar undeveloped Buddhist jagat hendokkori Buddho dhormogan ami paler, obbej gurir, aro hendokkori ami senore rokke gurir, se hoidene te sebatte ejer, nanan jagat berebo. Te Chakma Autonomous District Council-ot no jai, nolen sindi jebatte elo, hintu te bej guri amare social media-t dege. Ami nanakkan educational project, Buddhism development educational project ami se hoidene ham guri. Seni jenedei ekkena hoito tar ekka monot, hintu senotte ikko ami iyot bacche agi, ama loge habil hodogi adamor harbari, se loge amar iskulor mastor mastoruni, ei iskulor lega sigiye lok, tara bekkune milinei di line-oni bacche agi, hakkon poredi amar bhantebo lungibogi gorba, jibe nahi Russiattun ejer, se bhantebo. Te ikkunu iyot amar aro hoyekjon agon, amar sir Jyotirmoy, te ikko hub mane senior iye, te iyot di egor hoda hobo ei video-not. Sir, ei je ecche ami Russiattun je bhantebo ejer, amar Bharotot te ei Buddho somprodayor duk suk sebatte te iye or thik amar Mahabodhi iskulon te berejar, senotte ami tare welcome dibette satro satri Mahabodhi torobottun bekkune ami bacche agi tare senotte. Gari lungegi. Iyot aja gorong, mone gorong iyot thebo ama bhantebo. Ekkene ami tare receive guribong. Bekkune iyot lungile sadhubad dibade ai de. Iyen olode Aizawl-ottun, iye lungegi bhantebo. We are waiting for you. Nothing, boys and girls. Even a piece of Ijot obode lamba age, ojol. Waiting for you. So you have any bag? Ikko obo sir, ekkena bag kullam. Sot ready iye gurinei thele obo. Oi, bag-ko. Bag-ko ekka duri do, oi, bag-ko duri do. Please carry this bag. Okay. That's all, Bhante. No more bag. Give a little respect here. Bekkune sadhubad dinei phul gojenei tare ami man sorman ba respect deger. Jehetu sitturottun ama idu manuchun gom na bojong hobor no peye gurinei hena hoide sitturottun jana. Senotte amar proti jittun manuj ejon sengerine ele malen hamakkai hena hoide engeri man sorman gorana je goroj age, jehetu tara gom pat para. Ekkuno ami Mahabodhi mondiro sindi jebonge aide, bhantere nijer sindi hoda batta hoye hena hoide nijebonge ai. Te yo abada guri amare denei ekkore huji amok oye, nije tumi degor. Sorip saro darai hena hoide bohut hena hoide forenottun manuj jon beranni, ei bhante ibeyo talloi jogajog guri gurai Sorip saro maddhome hena hoide social media-i jogajog gurinei teyo idu ecche. Hoito aro hena hoide bana ama mondirot noi, aro jedokkani hena hoide hundi hundi te sujug pai sindi hena hoide Changma area-t Buddhist temple-ot berebogoi. Bekkuno sidu hojoli, mui jittur pare hena hoide mo YouTube-ot gom gom video dalibar sim. Senotte jittur pare gom gom content, gom gom video banei banei gom gom hoda loi hena hoide mui sob somoi parchar guri guri them. Senotte mo YouTube channel-o gom lagile malen bekkuno sidu aro hojoli gorong. Jehetu mor 1000 subscriber lagon, 4000 watch hours, watch time lage. Ejo hena hoide baluttur age lungibelloi. Senotte ejo hena hoide bohut hadoni guri pem mone gorong. Jara more support goror taratte do bohut huji. Joto bode ojol age o. Igun olode adame paralle hena hoide buro manuj ba ser pap, ser pach porbap oye senekken mane at bocche senekke doronor manuj. Tarayo hena hoide bohut support gotton bhante bo ene. Sohojogita degadon tarayo. Esse bhante bore tumi so, bohut ojol. Bara mano noi tar. Sangadik ojol age bhante bo. Se tumi degor. Bahut gom lager de, te ama idu lunginei bhante bo. Aro mondirot jeinei je hena hoide ami Panchashil lobongoi. Panchashil loi lai hena hoide aro se porendi tattun dhormo hoda sunibong. Te do ama bhasha ani no janibo ni. Ingreji pare, Ingreji didi hobode ai. Hindi yo hiju paribo mone gorong. Ekke iskulo area lungeye Mahabodhi compound-ot. Esi. Residential School was established in 2016, and we are somehow just running this school with so many difficulties. Te yo hena hoide social media-t sob somoi active guri thai bhante bo yo, jeni gom seni gom gurinei sorey de, jeni bojong seni bojong gurinei sorey de. Sharif sir-e tare hena hoide bekkani details gurinei iyot bujei der. Я приехал в Махабодхи школа, школа в штате Мизорам. Tara bhasha di hotte ai de. Их не так много буддистов. Tara bhasha ani ami no bujibong, Russian tara olode. Bortoman je hena hoide ejo song thum noi, Ukraine aro Russia je juddo soler, te se Russia dejottun ecche de ai. Ekkene ami mondiro mukke langibongoi, iskulan goda sabel olode ai de. Gom lagilo taro mane ei iskulan denei, jehetu Buddhist ijebe Changmagun. Ekkene ami toledi langibongoi. Eto sroddha age tar hena hoide ama hiyonguro bhantere la odo peyegi salam gocchegi teyo. Lamelloi. Jode bode ojol age. Hodo somoy ekka busy thang, vlog banei no thang aro. Daily vlog daily dalile te hena hoide ekka subscriber padeyo ucche oi. Bekko abachanot current nei hene ekko mechanic dakke current-an sor guri delli sibe. Sere sere abada guri onyo jone ele do hena hoide sandal sumutto sumi lakkun noi. Te bekkani pele jar, sandalani baredi ai de. Hala jacket ucche bo olode hena hoide Mahabodhi iskulor vice principal lo te. Te mondirot olode hena hoide assistant secretary. Ibe olode ama hiyonguro bhante. Ami tare okkore hujur hajur guri pang gocche, te 18 borso oye. Hujesuri mondirot elo, sittun hena hoide idu agege ikke. Jindi pai jade osuk bisuk ole bari jebadalat doctor-ane jade osubide hine lai te iyot dabi gocche, sene iyot agege. Bohut huji. Ese so. Buddho dhormo niyome mondirot somilegi hamakkai salam gora porede. Senotte bekkuno sidu hojoli gorong, jeni gom amatte, seni hamakkai viral ona usit. Jehetu manje hobor pan para Changma jattore. Te hi hi bujei der isi. Iyen bile hena hoide Assamot enei tare. Assamo idu ekkan gift donne ai de. Sen denei te hena te pijor orette ai. Sen olode besir bhage ama Chakma mohilagune hena iye hobong banonne ai. Ekke degebo. Ese tara ekkan gift donne. Sen olai jado poroti olode jeguno iye ekkan jattottun sinibatte ole ekkan se porijoy thai poja. Te jitto pare share guri do ei video bo. Hojoli rolo. Jadi jadi jene viral oi para. Students, please sit down. Watch time o bare para. Students and devotees. Bekkunore hojoli gurilung. Satro satri uno etton, abada guri nuo manuj. Tarayo sa ettonne ai de. Bhante dhormo desona dibo, seni sunibatte, hi bhasha di dibo, seni hobor pebatte bekkune suger theyo.